Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav neb nam vib thi peb mus ua nyiaj nkag rau hauv peb lub WPay dollar yom, phwj peb yuav mus upgrade tam neej nyob rau hauv peb lub WPay dollar yom, kom peb ua tau hauj lwm nyob rau no yom. Mas tam sim no mas nws, peb yuav tsum tau siv ob lub app no los ua ke thiaj li peb thiaj li ua tau na yom. Ces ua ntej peb yuav ua nyiaj nkag tau lub WPay dollar peb yuav tsum mus ua phaj lub, peb yuav tsum ua nyiaj nkag rau lub WPay plus no rau peb mam li nyaib ntawm lub no rau lub WPay dollar yom. Ok, ua ntej tshaj plaws peb mus saib peb cov nyiaj hauv peb lub WPay dollar yom. Ok, piv txwv koj ua los nkag ces koj yuav ua los nkag rau xooj 10 point na yom. Vim rau qhov tias xooj no mas nws siv tau mus upgrade tam neej thiab, nws siv tau los twm npas xov tooj no thiab. Ces zaum no kuv xooj no yog 30,000 yom. Ces piv txwv kuv toob kas yuav ua nyiaj mus rau yog 10,000 na yom. Koj txawm ua ntau ua ntsa los yeej ua tib npab no, yeej siv tib lub vib thi no. Ok, ces nej nkag mus rau hauv nej lub WPay plus yuav tawm nab no los nws tawm nej cov khaub mus los no yom. Ces nej swb ntawd yom. Ces nej swb ntawd ces nej mus rau qhov lais kas, nej mus rau qhov, qhov no yog cov pab vas kuv xeeb xwm yom. Nej mus rau qhov wb wb no yom, nkag hauv yom. Ces nej yuav pom cov menu los yog cov lais kas li no yom. Ces nej nkag rau qhov npas xis thab nab khas yom. Nej mus copy lawv tus lej npas xis, phwj nej yuav ua nyiaj nkag lawv tus lej npas xis mus xeeb xwm point yom. Ok, ces yog tias nej siv thab nab khas kas khab ces nej siv, nej copy tus no yom. Yog tias nej yuav ua nkag phab thas nas laus ces nej siv tus no. Tab sis peb siv Visual One ces peb siv, peb copy tus kas khab no copy na yom. Thaum nej copy tau ces nej mus nkag tom nej lub Visual One yom. Nej mus nkag nej lub Visual One yom. Ok, ces peb log in mus rau hauv Visual One. Ok, ces thaum nej nkag los rau hauv rau no ces nej mus rau qhov ua nyiaj yom. Ces nej mus vaas lawv tus lej npas xis uas nej copy, nej mus taus twj ywm rau ntawm qhov no yom. Ces yuav tawm qhov vaas no los ces nej vaas, vim tias nej twb copy tau lawv tus lej npas xis los ne puas yog? Ok, ces nej mus rau qhov tos pais na yom. Ok, piv txwv yog tias nej yuav ua nyiaj npaum li cas ces nej sau rau no yom. Nej yuav ua nyiaj ntau npaum li cas ces nej sau rau no. Piv txwv kuv, nej txawm ua ntau ua tsawg los yeej mus tib npab no na. Piv txwv kuv ua 10,000 yom. Ok, 10,000 yom. Ces mus rau qhov tos pais. Ces qhov kham ab thib npais no ne yog qhov tseem ceeb tshaj plaws yom. Nej mus copy nej tus ID ntawm nej lub WPay Plus los yom. Piv txwv rov qab nkag mus tom nej lub WPay Plus. Ok, ces nej swb los saum, nej thim los tom no yom. Nej thim los tom nej lub npe, tom nej cov khaub mus nej swb los saum no. Ok, nej toob kas, nej copy nej tus ID no mus rau ntawm qhov kham ab thib npais na txhua txhua zaus na. Yog nej tsis ua ntawd ces nej ua nyiaj mus ces nyiaj lawv yeej tsis xa nyiaj tau tuaj na, vim tias lawv tsis paub nej tus ID ne. Ces nej copy nej tus ID, ok. Ces nej rov qab mus rau tom Visual One tom qhov no yom. Ces nej mus vaas nej tus ID rau no, ces nws yuav tawm kiag nej tus ID thiab nej lub npe yom. Ces nej mus rau qhov tos pais, ces nws yuav xab dees tawm los li no txhais tau tias thwj toob laj iaj yom. Ces nej mus rau qhov ua nyiaj. Ok, thaum nej ua xam lej yom, ces nej nco ntsoov kheb nab co, kheb nab co phwj nej yuav coj daim no mus xeeb xwm nyob rau tom nej lub WPay Plus yom. Nej yuav coj daim no coj mus ceeb rau tom ne. Tab sis nej kheb nab co nej yuav tsum kheb kom pom tib diam pis laj iaj ne. Ces qhov no peb mus kheb nab co yom. Ok, ces nej kheb tau nab co ces nej rov qab los rau tom nej lub WPay Plus. Yog nej ceeb xeeb xwm ces nws yuav los nkag rau hoob cash no yom, rau qhov tias qhov no kuv hoob xus xus. Nej saib yom, nej lwm mus nram no, nej mus rau qhov na, lais kas wallet no yom. Ok, nej mus rau qhov lais kas wallet no. Ok, ces nej mus rau qhov ceej, nws yuav muaj ntau tsav yam thiab, nej mus rau qhov ceej xaj xwj yom, nkag rau qhov no. Thaum nkag rau qhov no ces kom nej puab cam nuas wallet no ces piv txwv nej on 2500 nkag los nej sau 2500 rau no, nej on tsawg xees tsawg phav los nej sau rau no. Tab sis kuv yog on 10,000 kuv sau 10,000 no yom. 10,000, ok. Ces hauv qab no ces nej los lwaj thab na khas. Piv txwv nej on rau thab na khas phab thas nas laus ces nej lwaj phab thas nas laus. Nej on rau kas khab ces lwaj kas khab yom. Ces kuv lwaj kas khab. Ok. Lwaj hub bai bin on ngws. Nej los xoo nej daim, yees yas nej daim hub nej on nyiaj nej khem nej cuam na yom. Ok. Ok, ces thaum nej yees yas nej daim hub no tag ces nej mus rau qhov ceej xaj xwj. Ceej xaj xwj yom. Lawv tias ທ່ານຕ້ອງການແຈ້ງສັ່ງຊື້ wallet ຈຳນວນ 10,000 ກີບ ທີ່ໂອນຜ່ານທະນາຄານການຄ້າໄທບໍ no ces ok ຕົກລົງ. Ces tiav no hab yom, tiav no hab ces nej rov qab los saib tom no yom, saib nyiaj puas tau nkag yom. Lawv siv sij hawm kuaj xoj ntawd tso pab mas 4-5 nas this tej ntawd thiaj nkag. Yog nkag ces yuav nkag rau hoob cash no na. Nej saib ntawm tod pliag. Ok, ces nyiaj nkag yom, nyiaj nkag hoob cash no yom. Thaum nyiaj nkag ces nej yuav nyaib, nej yuav ua nyiaj ntawm no mus rau lub Vpay dollar yom, ces nej los rau ntawm qhov no, nej tias on hab Vpay no yom, nkag rau qhov no. Ces los pob laj hav xa ma xib yom, seb nej lub Vpay na nej tus laj hav xa ma xib yog li cas yom. Ces kuv los pob laj hav xa ma xib rau no yom. Ces thaum nej pob tag ces nej mus rau qhov khub hav yom, nws yuav khub hav nej lub npe tawm los yom. Ok, yog nws tawm los no yog nej lub npe tom Vpay dollar ces ok yom. Ces yog tias tawm nej lub npe ces thiaj thij toob os. Ces qhov no nej mus lwaj ປະເພດ ຮັບຜ່ອຍປາຍທາງ, txhais tau tias nej yuav on mus rau hoob twg yom. Ces nej cov xa ma xib ces nej nam rau nej on mus rau hoob xim phoj yom. Ces nej thiaj mus upgrade tau tam neej rau nej os. Yog nej on rau hoob no ces tawm tau npaum xov tooj, nej on rau hoob no ces upgrade tau nej cov xa ma xib xwb yom. Ces peb neb nam rau nej xaiv hoob no yom. Pob cam nuas phoj yom, piv txwv nej on nyiaj, nej toob kas on nyiaj mus nkag hauv yog 250,000, nej kuj sau 250,000 rau no yom. Tab sis kuv yog 10,000, kuv sau 10,000 rau no yom. Ok, khiam kham a thib npais yom, kham a thib npais nej sau cas tau yom. Kham a thib npais no nej sau cas tau yom. Nej sau cas tau, nej sau tias nej sau tias on ngws khau xim phoj. Nej sau no los tau yom. On ngws khau xim phoj no ces nej mus rau qhov tob pais. Tob pais yom. Qhov no ces yog khab tos nej los yees yas nej tus laj hab khuam poj phais ces tag no ces xam lej yom. Ok, ces thaum nej yees yas nej tus laj hab khuam poj phais ces nws xam lej ces nws yuav tawm los xam lej li no yom. Ces tiav no yom, piv txwv yog tias nej ua rau nej cov xa ma xib ces nej kheb qhov no mus rau nej cov xa ma xib saib tias xam lej lawm li no kom lawv npe tias lawv xiab cai nej na yom. Ces tub lug rau, ces thim lawm xwb yom. Ces peb mus saib tom lub Nej los saib qhov no, hoob casino xum lawm ne yom, puag ta 10,000 yom. Ces peb mus saib tom hoob na, tom lub na, repair rau lab yom. Tau me ntsis yom, internet qib zog tsis tau nkag yom. Ok, ces nyiaj nkag hoob no yom. Kuv 10,000 nyiaj yom. Kuv on 10,000 mus puag ta yog 30,000, zaum no 40,000 yom, txais tau ces nyiaj nkag hoob no lawm. Ok, ces kuv neb nam rau nej cov xa mas xij yom. Piv txwv yog tias nej on nyiaj 250,000 nkag hauv no yom, ces nej toob kas upgrade pes tam neej kom nej nce tam neej S no ces nej tuaj yeem ua tau txhua yam ces nej toob kas upgrade yom. Thaum nej on mus nkag li no lawm ces nej mus rau hoob na, nej swb mus na no yom, nej mus rau hoob upgrade no yom, upgrade tej no yom. Ces nej mus rau hoob na upgrade tam neej S no yom. Ok, ces qhov no ces yuav tawm nej tus laj xa mas xij thiab nej lub npe los li no yom. Piv txwv yog tias nej ua rau nej no ces nej upgrade tam neej rau nej tus kheej no ces nej cia li aus kiag li no yom, ces nej los lwaj pas phej xam lab yom. Ces nej siv yog 10 point yom, rau qhov tias nej on nyiaj 250,000 no nkag rau hoob 10 point yom. Tau rau qhov no ok, hoob 10 point yom. Ces nej mus rau qhov upgrade tam neej S no ces xam lej yom. Ok, ces li no yom, vib thi yooj yim yom. Ho piv txwv yog tias nej toob kas upgrade tam neej rau nej cov xa mas xij, cov lawv tsis paub ua yom, ces nej los tib npab li no thiab, nej kom lawv on nyiaj nkag nej tus pis xes vas ne yom, ces nej mam los on nyiaj nkag hauv nej lub app ces nej on los li no ces nej mam los nkag hauv no. Ces nej mam los pauv tus laj ha xa mas xij no, yam nej tus lub team ntawd tus laj ha xa mas xij yog li cas nej sau no ces nej khoob has ces tawm nws lub npe no yom. Ces nej mus upgrade tam neej rau nws lab yam nkaus. Ho qhov no yog nej upgrade tam neej rau nej tus kheej yom. Ces vib thi on nyiaj los upgrade tam neej ces nws zoo li no yom. Qhov twg tsis nkag siab nug tau yom. Ces nws zoo no yom. Txhua txhua zaus nej on nyiaj nkag ces los upgrade tam neej rau nej ces nej los tshiab tshiab na yom, ces nej nco ntsoov on nkag hoob 10 point na yom. Nws zoo li ntawd yom. Ok, ces kuv los neb nam li no yom. Ua tsaug ntau yom.